nombre es Laura Londoño, soy estudiante auxiliar de veterinaria. Vamos a hacer hoy una revisión básica del canino. Esta paciente se llama Mushi, es una criolla, tiene 2 años. Vamos a empezar de la parte craneal y luego continuamos con la parte caudal. Vamos a revisar todo lo que son los nervios de los oídos, de los ojos, del olfato y del gusto. Cómo hacer un bozal. Tenemos una cuerdita en donde vamos a hacer un aro hacia adelante. En la otra vamos a hacer un aro hacia atrás. Vamos a cruzar para que cuando jalemos ya nos quede el bozal. Así se pondría este bozal y se amarraría de esta parte. Muy bien, Mushi. Vamos a comenzar entonces a revisar los nervios craneales con los oídos. Debemos mirar que no tenga mugre, que no tenga ningún cuerpo extraño. Es un color rosadito, entonces hasta el momento ese órgano está bien. En los ojos vamos a utilizar una linterna o una luz en donde nosotros acerquemos al ojo y veamos respuesta por parte de la pupila. Podemos utilizar algún objeto para que ella lo siga y así también podemos darnos cuenta. Mira que ahí nos está siguiendo el lapicero. Las mucosas se las vamos a revisar también, que estén rosaditas, que estén bien lubricadas, así descartamos de pronto alguna infección. La nariz está húmeda. Vamos a abrir la boca. Mushi, abre. Muy bien. Vamos a revisarle la lengua, en donde nos damos cuenta de que no hay ninguna alteración. Miramos el tiempo de llenado. Vamos a oprimir y debe de llenarse inmediatamente otra vez. Vamos a revisar la simetría de la cara, en donde no tenga de pronto alguna de las 2 cejas caídas. También miramos que el parpadeo no disminuya. Eso quiere decir que no hay ningún inconveniente ocular. Vamos a revisar el sentido del olfato. Le vamos a tapar los ojos y ella tiene que perseguir el olor. Muy bien. Vamos a realizar la toma de la frecuencia cardíaca y vamos a ubicar el corazón guiándonos por el codo. Del codo, unos 2, 3 dedos en el pecho. Vamos a poner a funcionar el cronómetro para tomar el tiempo. Nos dio 28 pulsaciones en 20 segundos. Ella es una perra joven. Está en el rango normal de su frecuencia cardíaca. Para los jóvenes son entre los 60 y 120 latidos por minuto. Ella está en 84. Vamos a tomar la temperatura. Termómetro lo vamos a hacer de manera rectal. En este caso 38.6 es una temperatura normal. La temperatura de ellos debe de ser entre 38 y 39 grados centígrados. Vamos a escuchar los pulmones, que el aire esté fluido. Vamos a mirar los linfonódulos. Están los linfonódulos preescapulares. Se encuentran al lado y lado, entre el cuello y la escápula. No están inflamados. Vamos a revisar también los linfonódulos axilares. Vamos a continuar desplazándonos hacia la parte caudal. Acá tenemos los linfonódulos inguinales, los linfonódulos en la parte trasera, los popítleos. Ahí pudimos realizar entonces la palpación de sus linfonódulos, mirar los nervios craneales, verificar que su sistema linfático no tuviera ninguna anormalidad. Muchas gracias. Gracias, Mushi.